ikhona into ifumanayo. Hallelujah. Amen. Apha ekuzithobeni ufumana ukuthini? Ukuphakanyiswa. Hallelujah. Amen. Mna ndicela ukuxelela, uyabona i-aeroplane nje bazibhaba phezulu nje. Amen. Ayiveli ibhabe phezulu i-aeroplane. Ifike iqale phi? Phansi. Hallelujah. Amen. Njengoba imoto uzibona zibaleka kangaka ku-freeway zinceda intoni? Yi-floor. Floor. Phansi zinceda kuba phansi. Hallelujah. Amen. Kaloku ekuthiwa imoto makiphakama kancinci ibhabhe ayizukwazi. Funeka ithini? Incamathele phansi. Amen. Hallelujah. Amen. Ne-aeroplane noba ingabhabhi isuka apha iyaqabela eRussia iyaqabela e-America, amandla athatha phi? Phansi. Hallelujah. Amen. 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 Funeka ifumane ibhalansi, funeka ifumane amandla, funeka ifumane amandla okuphakama phi? Phansi. Hallelujah. Amen. Mna ndadla ngova kudala kuthiwa izinikwa iintaka ezi ingasuka kulowo mthi iyosho kulowa umthi, isuke kulowo mthi iyosho kulowa mthi, kodwa izawunxana. Amen. Unxana kwayo izawuzapha ezantsi emhlabeni. Amen. Hallelujah. Amen. Izofuna amanzi phi? Emhlabeni. Emhlabeni. Ayizokho ngaze yasuka phaya ezweni ngemvula emafini intaka amanzi. Izawufuna phi? Emhlabeni. Enzele izofumana amandla. Amen. Hallelujah. Amen. So apha ekuzithobeni kukhona izinto ezitheni ezifumanekayo. Noma ungenza umimi, noma ungenza imingquso, noma ungenza umbona, zonke lezo zihlonywa phi? Emhlabeni. Kuthiwa kuhlonywa imbewu, kuthiwa kuyahloyelwa, kuthiwa kuyalinywa, enzele kuzoba khona isikhozi kantoni sombona. Zonke zifumaneka phi? Ezantsi. Amen. Hallelujah. Amen. So icebo linye masiyazini into yoba masizithobeni. Hallelujah. Amen. Ngoba noYesu Kristu ithi iBhayibhile ukuze naye anqobe into ebeyizele emhlabeni kwanyanzeleka ukuba azithobe. Amen. Hallelujah. Amen. uYesu Kristu weza emhlabeni, xa fika emhlabeni wabethwa ngabantu. Hallelujah. Amen. Bamthifela abantu. Hallelujah. Amen. Bamenza into engento uYesu Kristu. Hallelujah. Amen. Kodwa uthe apha ekubethweni kwakhe. Hallelujah. Amen. Wanikwa igama elinamandla. Hallelujah. Amen. Elinamandla ngaphezu kwawo wonke amanye amagama. Hallelujah. Amen. But into iyabangela uba uYesu Kristu abe namandla ngaphezu kwawo wonke amanye amagama kungenxa yoba wazithoba. Hallelujah. Amen. Ilapha kule ndawo ibhale apha kwiFilipi, Filipi chapter 2. Amen. Hallelujah. Hallelujah. But xa ifundayo yona yazi ithi uYesu Kristu wanikwa igama elingaphezulu kunamanye amagama onke. Hallelujah. Amen. Ukuze onke amadoda agobe xa kutheni